بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخونا قومن كمّي بدو هجري شانا ما دفوم مسكتوغا كوريا مجندني علوم القرآن وتكيرة القرآن وعلم تكا قولون هوري سلسلة درستك إيقوتون قومن مهار واقدكم مجندني قرآن وسورة توغا ماكما بهيقوتون إيقوتون قومن كاف سورة توغا ماكما بهيقوتون ويتي دي درستوغا واقدك كافوان يقول أقول واهك دكم أنني كاف سورة الله سبحانه وتعالى ذكر قربا فاوا واهك توقع ترين موسى عليه السلام أدي خضر عليه السلام إذا بيكلون بدلوا وداعين غادي حادثة توقع مچا إما فهون أقول واهك دكا فوان موسى عليه السلام بهيغتون أدي خضر عليه السلام بهيغتون أدي إذا بيكلون بدلوا وداعين نوما أدي إذا بيكلون فرتما دتروغا نوكا سواروي وداغين إناوغي بندو فينا تنغندي خضر عليه السلام نتوا لبما غوليغين موسى عليه السلام إكما إنكار كوربي حديثا ما فشاغا وندو هندان أقول مشايخوغا دنوالاني موسى عليه السلام الله سبحانه وتعالى أنغواني تمن الله بيارتكون كوره ألكو مجمع البحرين دكاندو غولي حسابوغا وانه إبيكالكا بدل كورباش نوت إبيكالكගේ علموغا كاليغفان إنغودا نوغنوا باي علم وانت එහෙදුගා موسى عليه السلام بينو وඩාගෙන نبي علمو හොද්දෙවම එම موسى عليه السلام ඒ علم හොද්දෙව මට්ටකා දතුරු කුරබ්වා වඩාගෙන ඉබේකලේ එමින් අගොම්මන එගෙනි මීහාගේ علم مريكما مايكان اي ابس حالغا علم هودو متكا دتر كورون منا كوراكا منونكا موسى عليه السلام ادترغا نكما وداغ النبي واذ قال موسى لفتاه لا ابرح حتى ابلغ مجمع البحرين او امضي حقبا موسى عليه السلام ودالون يكلفان اريغابي زوانايا اي يوشع بن نون فهم نبي بكلكم وداغ النوني ಚಿಮಕಲೆಫಾನು දෙකඬු ගුලේ හිසාබ වඩා ගන්නවාන මේ මි දතුරුගා කිතෙම්මෙ ගින ඉරෙව්වි කමුගාවිස් මානකි දතුරුගා කිතෙම්මෙ දුවහෙන්නේ කමුගාවිස් فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا කොමෙකස් හිසාබ වඩා ගෙන්නේ වුනීමා එදෙබෙකලුන් රෝෆිලුවාගෙන් ගෙන්නේවි වශිකණ්ඩෙක්ගා ගෙන්නේවි මස් ඒ මස් දිරිගෙන් හිඟජ්ජේ ඒටි දිය මගුස් යූෂා আলাইহিස් සලාම් දෙක වඩා ගන්නවා ගොත නොත් ෆෙනි වඩා ගන්නවා ගොත කඬුගේ තෙරය ඒ මස් දිරිගෙන් හිඟජ්ජේ හයතුගා මී අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා मूसा আলাইহিস සලාම් බයන් කො දෙවවා ෆාවා හෙක්කෙම්මි කයෆානු ගෙන්දවාෂේ මස් එමස් දිරිගෙන් دا حسابو اي ابيكل قوان حسابه اما فلما جاوز قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا اما حسابا دبي اتم فهنلا ديوم فمانك استو دام بي حسابو فهنلا ديوم فهوغا موسى عليه السلام ابدالوني ازوانا مانكي يوشع عليه السلام ගෙනස්තේ මෙන්දුරුගේ කෙවුම් නොත මෙන්දුරු කුරීගේ කෙවුම් මිදතුරුගා වරුබලිකන් මෙදුවරේ ජෙමල්ගොඬ කුරීරේ දෙන්නෙවි ඉලුම්බරින් විදාළුවේ ඒ දතුරුගා යොන් හුරිහර් දතුරු කුරෙවියරුගස් මූසා আলাইহিස් සලාම් විදාලෙන් නොවේ දතුරුගා වරුබලි වෙච්ච කමක ආරාම කොල්ලවන් තිබ්බේ වගුතුගා ඒ මස් දිරිගෙන් එදියයි ඒ දතුරු කොෆදාම් වි හිසාබක් හිසාබුදුක කුඩතංකොලක දියතන මූසා আলাইহিස් සලාම ಬಂಡುಹಾ ಹೂನುಕಂ ಇಹ್ಸಾಸ್ ಕೊರೆಗೆಂದೆ ವರುಬದಿಕಂ ಇಹ್ಸಾಸ್ ಕೊರೆಗೆಂದೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲೆ ಗಫಾನು
ma durak wada nogannawanis ekalege fanan ekan angawade pumattaka warubadi kama ha hunu kannota mahuge matin handumawane go minwar korvi eheduga yusha evidalwani qala araita id awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa shaytan an nadhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba ekayfan vidalwani kaleg fanu hilaganduge matiga aram kolle mattaka nota awahar ful lappa fanikon emas dirigen diwa ka dannawan timan kaleg fanu handuma ful netuniye timan dushime emas dirigen daniko Musa alayhi salam awahar ful gonnewima gowalawan keriwada nogennevi em argun dennevin Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu ibn Abbas radhiyallahu anhu ma ge farab pulun riwa kurawwa fa wa riwayatega mi hadisa ga wahaka bayan kurawwa fa ve miga agundu ayatuga nuhimene wahaka mi dannawalani tafsir ilum meringe basfurtoge aliga wama ansanihu illa shaytan wa nadhkura shaytana e timanneya handumaneti kollen mi abadus agonmen visnam vi kame agonmenna heo kame rangalu kame abadus handumanattuwalani shaytana ge sababu muttakhadha sabilahu fil bahri ajaba ajabu afada gotaka kanduge teriyan esoro dirigen hingejje mi Musa alayhi salam akkamugawes adi Yusha alayhi salam akkamugawes adi agommenna kamugawes ajab kurwani kame sobaki maruwefa adi rofilui fo e mahe dirigen diumaki ei wane kamennu ennamas Allah subhanahu wa ta'ala ekan Musa alayhi salam dekkeo mattaka hujjete gotuga ekan qaim kurbi inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ila subhanahu wa ta'ala kama kan irada kurabba fi wahi kurabani washi fayakun ekam vegenda qala dhalika ma kunna nabq balla heme benge Musa alayhi salam engi wada gen fakan oti kurin qala dhalika ma kunna nabq ayati mammen beenum vitanaki ayati manna metanaka daturu mikur tanaki fartadda ala atharihima qasasa edebe kanun e wada gennevi atharutakun ambura fahata wada genne maneki daturuga den e wada gennevi hisabun anekka ambura e hileya hisabu wada genne maqsadaki ebe kalun wada genneviruga faha kuren hul athartoko ehbejja gondudaruga nota saharaga hanafas taneggan algomenne benge sawbaki bodabburave gotun ebe kalun hinga wada gennevi fiyoluga atharu anekka aves fahata ballawmun wada gennevi فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما حساب دبيكلنا بدل ودا غنوني تمن الله غارتكم كو رحمت دبيگم وا ادي تمن الى گدتون لدنيا علم نت الله سبحانه وتعالى ge غيب ge tereng ilahu angawa debbe kantattake enge wada gannawa bekale nota angawa fawa bay kankan angawa fawa bekale agondo kurim bes dennevin Allah subhanahu wa ta'ala farataka angawa fiya ghaibuga terem bes ekamen onnani engesh nabi bekalunna rasul bekalunna ki ifada bekalunne Allah subhanahu wa ta'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ghaibuga terem mi ummatuga hingane kitemme kame gawaha kawani bayan kurawaf Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu hadis kuru Ammar kaleg fanuge hashikologawa gamihe belu mattaka baaghi masakke qur'ane kalegfano e gamiskolo ba nulabwas nota nubalubwas e kalegfano shahid kolli bagawa ekkuri ba ekkan algomenna egeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis basfulu ekan hinga fawani ma fahum alige fano ge dosor ehmin algomenna egeni rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamuga wes nabi bekanu kamuga Allah subhanahu wa ta'ala ghaibu gaterem bawar khabar kurabba fo eiki mana kame nota Allah subhanahu wa ta'ala ge ilm fulan uni kame anna kame non ila subhanahu wa ta'ala ge ilm fuluge furihama kamuge hekkin ei ila subhanahu wa ta'ala ge nabi bekalunna faswe hingane kankamuge khabar kurabba fo rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekalunna kina khabartake kurabwa fawe fa zamanuga hingan kurimatiwane Umar radiyallahu anhu ishara kuro rasulullah bayan kurabwa fa kale gifana ki fituna tawge kurimati gawa doratte
kalik fan netiginda duhaki fitunatan ammuginda duhe edemme Umar radiyallahu shahidu mafoga islami ummata meduga hewede evves insana ku ummidu nukuraha hiddati kankan sahabi bekano duniyega tibbone ko kurimati wegendiya e khabar rasulullah sallallahu alaihi wasallam iswe evani kurabba komme Musa alaihi salam ki tawratu devunu bekale Allah subhanahu wa ta'ala sida bas wahi kore bekale ekale gfanaki fafuttan udun sida Allah subhanahu wa ta'ala ga appun liwwagen bawa levunu bekale rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun awgomenne ege Allah subhanahu wa ta'ala ge kiriti muriti appulun khalo korevi makhluqata ko terega tawratu himene kama Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salam bawale fafutta ila subhanahu wa ta'ala ge appulun liwbawa bawale vivi ema ekade gfanaki matiyori bekade shakke besne ulul azm fas rasul bekanun gatere gimerodan ogun korim vesta qorar ko dannam gendi embima Khidir alayhi salam Musa alayhi salam maakkamuga evvarennu Musa alayhi salam ki ma matiyori bekal ehen namas Khidir alayhi salam ki Allah subhanahu wa ta'ala karama ettake ebekal ka devwa fa bekal bekalun nabi bekal gotuga deke wada gannawaru gane ba bekalun vidalu wani ei wali bari bekal ekam قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا روايتك حديث ga asfawe ekale fanu salam goale bika dem vidalu ye kade fanu kurin hamaje fe wogutaka anula wada tigennevi kade fanaki mi bima biratte be kadeke ehinduga ekay fanu vidalu tim kade fanaki Musa ge fane endu suwal kurbe bani Israilunge Musa doy endu kay fanu vidalu ade vidalu kido qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda tibayang Allah subhanahu wa ta'ala ungannama devwafa wa ilmun ungini wada gatu mattaka kalegfana ekuga diumuge idunati man kalegfana devwas Musa alayhi salam edi wada gannawani ilmu hodde mattaka ekiga huma dobeto khunne ilmuge emme warugada gotaki ustada ekuga mulazama ko em agomenge salaferi bekanun ebekanun ilmu ngene wada gannama gendawani hama ekani kulaha kunnu hama ekani bevve darusakunnu ustada eko gina ogut heda kurabban ustada ahoga ustadu tantana wada gannawar datur kurabwar farikuluwaruga eheni kankamuga arihu goluwan emme safu namuna ki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekene fanuge diri oluvun huri gota ekuga ekadek fanuge evwaguta nuwa ambikambalum madinaga nuwa gandu worokoluga tibbe virus ekadek fanuge hajittoga ekadek fanu arihun ilmu ngani wada gannu mundi sahabi bekalun uluwo mungende ekadek fana femforo ko devwan ekadek fanuge wudu nota qada haji kuruma nota ekadek fanuge hembes benun taka ekadek fana khidme kuruvumuga ebekalun uluwo mungende egotan ekadek fana emme arihuga uluwi bekalun ei emme ilum verivi bekalunnak embima algumenge salaferi bekalunnaki bes e bekalunge ustadunna mulazama kurwa ustaza awgo ulubu manginde ei haqiqataki miha ko tanegga bawwa darusegga tanegga de darusegga komme wakke bes takfa ennamas haqiqatuga ilum beriyage ustaduge uluma guluma kankan ei dariwara wara muhimmu kame dirulumuge haya bina korani ilumuge maccakkinetto ehmima Musa alayhi salam ediwada gannawani wagutum wahake kiya devwa kannu wagutum malumat devwa kannu libi fahuri ilumuge teren kantattake tajriba kurumataka ekiga wada gatu mi kitemme ogute bes nagafane kame ehme ogome nege mi hadisa takum Musa alayhi salam wada genne wikan ehuriha maqame ga arihuga hunne wikan hadisa hingiruga ilmu hodde mattaka qala innaka lan tastati'a may sabra ekere fane ege wada gemfa oy ege wada gatumege dashun ekere fane vidalwani innaka lan ge mane ki eggota kabes kale fanaka kamen nukurevene kam bayan kurevuma lan tastati'a kale fanaka eggota kabes nuhunne vene
معي صبرا كتري كما تمن كليك فانا اكوغا مالك تمن كليك فانا اكوغا ودا غنوا ايرو تمن كليك فانوغا فرابون فن كانكموغا كليك فانا كتري ودا غن نهن وينه لن تستطيع نكور وينه كم سوبكي خضر عليه السلام اگي ودا غنوا موسى عليه السلام كي نبي بكلك بني اسرائيل لونغ تري فونو فاوا نبيا كان نبي بكلك وكلك فانو حقوغا ور ثابت وانك اهميما mi hingagenda kankamaki ekamuge hagige kurin engifa nuwa kankan ehemwima ekankamuge ogutuga kettere wada gatumaki korevvene kamekkamuga ekefan deke wada nugin evidalwani innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra kine kalekfan kettere wada gannawan ekamege hagige kalekfan engi wada nugannawa kamek kalekfanuge arihuga hingagen diyama Musa alayhi salam ekarek faanuge hivwaru bekkum gotun evidalwani qala satajiduni insha Allah sabira wala asi laka amra kalek faana feni wada gannawane timan kalek faanu kettere wada gannawatan kalek faanuge amur fulaka timan kalek faanu nukimantere wada nugannawan Khidir alayhi salam sharutu kurwan wada gannawanya ni sharutuge matige hunnawan jehen ام بدالون قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه الذكر كليغفان تمن كليغفان اكوغا وڈاگننوඤا هدم كورواشه evs halegga evs kamaka begoton كليغفان سوال كورواگنوا سوال نكوروا وڈاگننواشه تمن كليغفان ekemegga wahaka dakkawaname تمن كليغفان ekame bayan koddevvande كليغفان ketteri wegin وڈاگننواشه فرتما كمكي فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها نوك السواري دبيك الوكيغا وداغين انوغي اهولورين كارين ادنيتي ممنگين غس ديش اهندوغا نو السوارو مفهو وكي سابك دتوركو ديو مفهوغا انوغي بندو فيلان تنگنده خضر عليه السلام نٹا دول اهندوغا موسى عليه السلام اكمن تحمل النكرفون اهم بدار قال خرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا امرا كليفان تكربي وربڑکمك انوغا اهولورين غرو كلم مشي مهار كليفان تي اولوفن بيتنوغا نوغا اهولورين غرو كلم مشي اي بداروي بسفلوگه مانeki خضر عليه السلام ekam kurevvi nawge ahulwarin garaw kurawwashake nu Musa عليه السلام vidalwan kalekfon ti kurevvi kamegge akhir natija ekavani nawge ahulwarin garaw egen diume Musa عليه السلام vidalen nuwe timan debe kalum wes garaw egen daaneke asluga nawga tibbe debe kalum sema kandan ena garaguwa eruga debe kalum wes garaw egen daan ehna sogol dennevi nabi be kalun naki इंसान नटका फनुगुणो रहमत तके हेंवीमा एबे कनुं अबदुस मीस्तकुन्ना मेदुगा एबे कनुगे हिप्पुलुगा ओन्न अहम्मियतु बोडे हेंवीमा एकैफने विदाळवनी दितुगोरिक अहलह एग तिबि मीहुं गरव कोल्लम शकलेक फंति हेद्देवि हिगोता माने कि එහෙන් හෙද්දවීම නතිජා කි ගරකුගෙන් දියු මෙහෙනස් මූසා আলাইহিස් සලාම් දුලෙන් නුකරවා ගරකුවක් එකෙනෙක් ෆානුගේ හෙදුන් කොළු ගමිස් බේල්ලෙව මෆෝගා එතනුගා අලුව්වැගෙන් එතන් හිෆෙට්ටෙවි ගරකුය නුදි එහෙම්විම අල්හම්දුලිල්ලාහ් ගරගෙන් නුවේ خضر عليه السلام එකන් කුරවි නා ගරව කොල්ලවා කන් නු කන් ගොමන් නේගේ ෆහුන් එකලේ ෆානු දක්කවා වාහක ෆුළුම් එහෙනස් මක්සද් එවරේ ما هنمس دورم فن ميهايا نوت منظر فن ميها فناني نبيجي بندو فيلان تنگن نٹاليما انا غرغو گندان اگتي بميهن اكوغا قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا تمن كليك فانو ودالن نومه كليك فان تمن كليك فان كتن نكربين وهك ندكا هنواش دنبي من نوه موسى عليه السلام ميوا گوتكي ميورو كم هنگاگن دياما كن نكوروگن اكما مدوغا وهك دكيبني اگون دنبين كوريگس
موسى عليه السلام كي حقوغا ورغد بيكلك اكلك فانكي جسموغا وس ورغد سمنت روحيو بيكلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قربني تمن كلك فانو معراج غريغا دكودا النبي میں موسى عليه السلام عيسى عليه السلام ادي ابراهيم عليه السلام موسى عليه السلام كي سمنت روحيو ಮತಿಹಶಿ ಫುಳ ವರುಗದ ಬಾರ್ಹುರಿ ಬೇಕ ಅವನಿಗೆ ಮಿಸಾಲ್ ಕುರಿರೆ ದನ್ನವಾಲಿ ಅಲ್ಗೊಮ್ಮೆನ್ನ ಉಂದಗೋ ವಿಯಸ್ ವರುಗದ ಬೈ ಮಿಸಾಲ್ ತೆಗತರೆಗ ದೆಮಿಹ ಕುತಳ ಫುಳಿರ್ತಿ ಬೆ ಫಾಡೋಸ್ವನ್ ದುರಲ್ ನುಮಟ್ಟಕ ಎಕರೆ ಫಾನೋ ಕೊಪ್ಪವ ಲೆವ್ವಿಮ ಎಮಿಹ ಮರುವಗೆಂ ಬೆಟ್ಟು ದಿಹ ಬಾರ್ಹುರಿ ದಿಹ ಮೀಹುಂ ವೆಗೆ ನಗ ಮತಿಗಂಡೆ ಎಕರೆ ಫಾನೋ ಅಮಿಲ್ಲೆ ಫುಳ ನಂಗವಾಫ ಶೋಯಬ್ ಗಫಾನುಗೆ ದೆ ದರಿಕಂಬಲುನ ಫೆಂದೆವ್ವಿ ಮಲಕುಲ್ ಮೌತ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಎಕರೆ ಗಫಾನುಗೆ ಫುರಾನ್ ಫುಳು ಎಪ್ಪೆಮ ವಡಾಗೆನ್ನೆವೀಮ ಜೆಸ್ಸೆವೀಮ ಎಕರೆ ಗಫಾನುಗೆ ಲೋಫುಳು ಮಲಕುಲ್ ಮೌತ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಗೆ ಲೋಫುಳು ಎಕರೆ ಗಫಾನು ಕೋತಾಫೆ ಪುಳು ಮಚ್ಚ ವೆಟ್ಟಿಗಿನ್ ಎಂಬುರಿ ವಡಾಗೆನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹದ್ರತುಗ ಎಕಮ ಶಕ್ವಾ ದೆನ್ನೆವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಬುರ ಎಕರೆ ಗಫಾನುಗೆ ಲೋಫುಳು ರದ್ದು ಕುರೆವಿ ಹೆನ್ನಮಸ್ ಮೂಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಕಿ ಬಾರು ಗದ ಬೇಕಲೆ ಅದಿ ಹಗ್ಗು ಕುರಿಮತಿಗ ಅವರ ಸಾಬಿತು ಬೇಕಲೆ ಹಂವೆ ಮೇಕಲೆ ಗಫಾನ ಮಡು ನುಹುನ್ನೆವಿ ಎಹಂ ವಿದಾಳು ವೆವೆನಿಯ ಎಫೋಗ ವಿದಾಳು ವನಿ ಲಾ ತುಆಖಿದ್ನಿ ಬಿಮಾ ನಸೀತು ವಲಾ ತುರ್ಹಿಕ್ನಿ ಮಿನ್ ಅಮ್ರಿ ಉಸ್ರ ತಿಮನ್ ಕೈಫಾನ ಮಿನ್ ಹಂದು ಮನೆತಿಗೆನ್ ಕುರವೆ ಮಿಕಾಲ ಕಂತಕ ಕಲೆ ಗಫಾನ ಎಗ್ಗೊತಕ ಬೆಸ್ ಬದಲ್ ನುಹಿಪ್ಪವಾಶೆ ತಿಮನ್ ಕಲೆ ಗಫಾನ ತಂಕೊಳೆ ಲುಯಿಕೊಂ ಮಿಕಂ ಗೆಂಗುಸ್ ತೆವ್ವಾಶೆ ಹಂದು ಮನೆತುನಿಯೆ ತಿಮನ್ ಕೈಫಾನ ಗಸ್ತುಗ ವಿದಾಳ ವೆಚ್ಚ ನೂನೆ فانطلق حتى إذا لقيا غلاما أقوم مها حساب كوري رئاس فواني فانطلق حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا اكل نوغ أسفيبي إرشم بفنني كركودين تغيتريغا كولنغولونو إيغتريغوري إمّي لوبي كون هوري ತುತ್ತು ಕುಜ್ಜ ಹಮ ಎಕ್ಕಾರಿಯ ಕಜ್ಜ ಸಾಲಾಫ ಎ ಕುಜ್ಜ ಮರಾಲವ್ವನಿ ಖಿದ್ರ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಕಿನತೋ ಕೆಕ್ಕುರಾನಿ ಅಮ್ದುಂ ಮೂಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಫದ ನಬಿ ಬೇಕರು ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲ ಆದಾಗ ಇನ್ಸಾನ ಕವ್ವಿಸ್ ಕಿಕ್ಕುರೆವರು ಕಮೆನ್ನುಂಗೈ ಎಂ ವಗುತು ಕಲೇಫಾನ ವಿಧಾನ ಕಾಲ ಅಕತಲ್ತ ನಫ್ಸನ್ ಜಕಿಯ ಎವ್ವಿಸ್ ಕುಶನ್ನೆ ತಾಹಿರು ನಫ್ಸ್ ಕಲೇಫಾನು qatulu kurevi bodu mihen nama zuwanen nama warugadakom huri mihen umurun doswi mihen nama faharuga enage kuttaka kantattaken oveda enage nubakam kantattaken oveda record taken oveda nekam tuttu zuwan hama dade kuda kujjaku baligwa umuran nanna kujjaku qatulu kurevi nulahku lobi kon huri kujje eme vidaloni aqatalta nafsan zakiyatan bighayr nafs haqqun kamakanula evvis nafsakanula ಎವ್ವಿಸ್ ಹಗ್ಗ ಕಾಣುಲ ಹಗೀಗತಕಿ ಮಿತನುಗ ಅದಿ ಬಿಗೈರ್ ನಫ್ಸ್ ಮಿನ್ ದಲೀಲು ಕೊದ್ದೆನಿ ಫುರಾನೆ ಮರಾಲುಮ ನುಲ ಎ ಕುಜ್ಜ ಮರಾಲೆವ್ವಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಮೀಗ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಶರೀಯತುಗ ಬಾಲಿಗುಣುವ ಕೂಡ ಕುಜ್ಜಕು ಮೀಹಕು ಮೆರಿಯಕಸ್ ಎ ಕುಜ್ಜಾಗ ಮಚ್ಚಕ ನಾನ್ನಾನೆ ಕಿಸೋಸೆ ಮರುಗೆ ಹದ್ದೆ ಹೆಂವಿಮಾ ಮಿತನುಗೆ ಮಕ್ಸದಕಿ ಹಗ್ಗುಂ ಕಮಕಾನುಲ ಆಗಿ ನಫ್ಸಿಂ ಮರಾಗೆ ಮೀಕು ಮೆರುಂ ಒನ್ನ ಹಾಲತುಗ ನಮ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳೆ ಕಮಕು ಯಾ ಖಿಲಾಫ ಹಗ್ಗುಂ ಕಮಕಾನುಲ قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا ورفارتي امرا بودو كمك مفارتي نكرا بودو منكرا تكشه خليفان تيارا وඩාගෙන සෝමකි අල්ගොඬු කුරිසුර දන්න මොන් ඈ Allah subhanahu wa ta'ala huriha ummatakan haram kurvi kamek nafsim merun huriha ummatakan haram kurvi tim faafe gawa kaundu kurin danno mon asfawan furqan surat gawa kadakkamon ayaro gawas furqan surat Allah subhanahu angawa fawa wahakaye ei Allah sharik kurma hagga kanula nafsim meruma zine kurma mi Allah subhanahu wa ta'ala huriha ummatakan haram kurwa faafek ema laqad jita shay'an nukra evidan tiba boduwegemwa munkaratakan ara wadagen fime
قال ألم أقل لك مي آياتك إتر لك كوري آياتك إنك لن تستطيع معي صبرا دنگو آياتك ألم أقل إنك مي آياتك ألم أقل لك تكرار واتيب لك متانغ سيدا كليغ فانا تمن كليغ فانو විදාලෙන් නුවමු හේ කලෙක් ෆාන කච්චෙමන් කලෙක් ෆාන උගා කිච්චරේ වඩ නුගන්නේ වෙන قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا موسى عليه السلام මිදිමාවා ගොතුන් කොම්මස් උල්දරෙ දක්යන් අනෙක් එකීගා වඩා ගෙන්නවේතෝ මේ බල්ලවනේ දැන් අසුම් කුරවණි ඉතුරන් සුවල් නුකුරවවන එයි හැම අසුමකි එහෙම වෙකරෙක් ෆාන අවහක් මේ විදාලවනි දෙම්බස් ෆුර්සත් ඉතුරන් හොද්ද මට්ටක قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا دنت من كليك فانا كما كامل سؤالك ربا فيا ام رنگل اكيغا ودا نوگن نبيس نوت من كليك فان اكيغا نوگن دبيس حسابون دن عذر لبيچه تمن كليك فان دو كلما حسابون ام رنگل وكيبه ودا گن نبيس فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه دم بدي بدأ النبي رشك أي كون رشك ما أقول منك آية كوننج بيكنو بدال واقطون أي أنطاكيا الله أعلم أي كون رشك ما مدوكا كم كس إرشك بدي بدأ النبي إرشك بدي بدأ كين إرشك أهول ورينج كيبان إدوني مهمان داري كايت كل تفهما فأبوا أن يضيفوهما ندن دميهكم رشان أراك إن إرشك أهول ورين إكيغا مهمان داري أدين نكوري كها إتي كله بو فنفدك ميمورس نودين إند بيكنون إرشون نكمة وداعتما وداعنون فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام وداعنون نكون وكيسابكم فنني فار أري على ذا فوضى آياتك الله سبحانه وتعالى يريد أن ينقض إفار بينهم وفوتي بتيش فأقام إفار تذكر بكم بكده خضر عليه السلام سؤالك الله سبحانه وتعالى مي آياتك أنغوني فار أتي بينهم وفي بتين سؤالك فارن ويتوه بينهم وما نوون أي جماعة تكترك همين إيش فار ريني فوي هيلام بيس غلوم بيس ايه مويتوه اكال احساس شك بسنه الله سبحانه وتعالى احساس لبوا فوي جماعاتو گوس اگوم نenge باور رسول الله صلى الله عليه وسلم ge appulu nangawa ekale fanu ge appulu terega hori hilata tasbih kiyamundiya ekale fanu ge nabi kama hikiyamundiya eta baawru gastaken eta baawru jamaadaate nabiya sallallahu alaihi wasallam ge نبي كما هكي ومنديا مسجد النبوي فرتما رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة دبهم أرى ودا غنم جندوي كدور ركوجي ربغندك ربودك إف إكليك فان أتكا منبر كله جهوني ما إكليك فانو ربغند دوكل بواه ربود دوكل مفوجا منبر كله أرى ودا جن هنوا إكليك فان خطبة دبهم فتوي එහිඳු ඒ රුග්ගඬු කීරිති කුරි රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඒ රුග්ගඬුගේ මච්ච අරුව්වගෙන් හුන්නවා ඛුතුබා දෙවුම්ගේ ශරෆු ඒ රුග්ගඬ ගෙල්ලිගෙන් දියාම සහාබි බේකණු විදාළුවනි කුඩ කුජ්ජකු රෝගොත ගිස්ලාෆා රුමුන්දියේ ඒ රුයමුගේ අඩු තිමම් බේකණු ඉස්සවීමේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මෙම්බරුන් ෆාබා වඩාගෙන් ඒ රුග්ගඬුගා නොත ඒ රොබ්බුඩුගා එක එෆානු බද්දවා ලබවා කුඩ කුජ්ජකු ලොස්සාලා ෆදැන් ලොස්සාලා ෆමද්දාන්දෙන් ඒ රුග්ගඬු රොමුන්දියේ එහෙ මිත කෙටිගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු ඉහ්සාස් ලබවා අෆන් එහෙ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවනි ජබ් උහුද් ෆරබදි අබේ ගොතු එයෝ බිය බොඩු ෆරබදි අබේ ගොතු හදීස් කුරවනි උහුද් ෆරබද ඒ තිමම් බේකලුන් දෙකේ ලෝබිවා අදි තිමම් බේකලුන් මුමිනුන් ඒ ෆරබදේ දෙකේ ලෝබිවා ෆරබදේ මේගේ බුරි ඉහ්සාස් ඒ හැම කෙනෙක් බේනුම් වර බොඩු කම ලෝබිවුන්
uhud farbade ke algume mu'minun deke lobewa adi mu'minun e farbade deke lobewa farbade rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya abu bakr gefana umar gefana uthman gefano ara wadage nevi uhud farbade uhud ge duwahuga uhud farbade ge wak hisabaka ewogoto e farbade lolonga turtur walagendiya ehd rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale gefano ge fam pulun madu madun jassawa hadis kurevi e uhud himem wash birunu gannash tibage matiga mewani nabi be kale e ekale gefano ge wahak den siddiq e abu bakr gefano wa den hadis kurawani de shahidunne e umar gefana uthman gefana ge wahak ero ebekalun shahidu wada gannawani irenne rasul sallallahu alaihi wasallam nubuwwatuge hekkin ei edebekalun naki shahidun gotuga duniya du kurawani debekalun kama odan hadis kure mukhatab kuraw ema dire etchekkamuga nuyes jamadatu taktere gaves ihsas allah subhanahu wa taala wafave ema ega ihsas tabi'i gotun huri nuwata faru fenna gotum vetoti dem bettin kare farada e faru benum ve foti vettesh dinka ifan wadagen fa aqama tedu kurvi فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام فاربد بينه وفتي كج فاروتي وتم بينه فهندوغا إكفان فارو تذكر الوافية قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا بل موسى عليه السلام معاملة بس حادثة تفات وتفات كوريك كريك فان ودالوي نوغه حادثة وربڑکم کے کلے فون تی کورف تین ہدا کنوان نو ہے نوگتی میہو غرگو گن دانی نو ہے ادی غرگن نو وے එකම ති හෙද්දේවි ගොතකුන් දෙන් වාණී හෙන්ත එකමකෝ කමින් හිඟාෆි ගෑමුස් නවග අහුලවෙන ගරගෙන් නොය නා හලා කොල්ලෙවි එහෙන්නමස්නා එනට්ටා ඉතන් හම අඹුරා රංගලු කොරවෙන එකමකෝ එවර බොඩකම දෙන් හිඟි කුජ්ජෝ ගතුළු කොරෙවි ගෑමුස් දෙන් එකුජ්ජාය නොය දිරුවෙන් එහෙම වෙකේ ෆෝන විදාලවනි لقد جئت شيئا نكرا بودو منكراتك شكل فانو ام فونتي ارا وඩගෙන කුරිෆාර විදාල බොඩු කමකේ තිකුරේ වර බොඩු කම නොරක්කාතරි කමකේ ඒගති බෙම්ම මරු වේදා ෆද කමකේ මිහාර එ විදාලවනි لقد جئت شيئا نكرا බොඩු منكراتك شكل فونتي ارا වඩගෙන නවි එෆෝ මිහාදිසාගා ෆාරු තිදු කුරවීමා එකරෙක් ෆානු සිෆෙන් නොකරවා ගෝස් කමෙක් ගොතකේ mi ehme kamme kamakabes ekamege mimwarum algon men bas bunam wani adi mi timwana faro amdum nuruhun teriwan muhimmo ekamako kore vikamaki tafatu kame erasuga mihum mehman dare nudinumaki emihunge kame erasuga hori faraka astu emihunaka beheves kame nun eki ennamas efaru tedu kore vi qala law shi'ta lattakhadta alayhi ajra එහෙම තිෆාරු තෙදුකරම වීම දැන් එමිහුන් ගතුන් එහෙම වීම එකම අගු හොද්ද විදානේ අරුණු කුරීදුවක දෙන්නේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ සහාබී බේකලුන් කාෆරුන්ගේ රෂගේ කාරින් වඩාකින් ඉරෂ වද වඩාකින් එමිහුන් කිබෑ මහමානු දාරියන් එද වඩාකින් නෙවි එරේ අවහාර ෆුල්ලප්පු මඩුකුරුමුගේ මෙහමානු දාරියකම එබෑම එකම ඉන්කාර කුරිය එහෙදු එබේකලුන් රෂුගේ බේරුගා මඩුකුරව්වාගෙන් තිබ්බවනිකොන් එරෂුගේ වෙරියකන් හොරි මීහා ගෑගා විහදා පාඩුගේ එච්ච දෙංගලාගෙන් එන කෙන්නුවා වරුවකින් එබේකනුගේ කිබෙන් එහි තරිකම එදුනීමා එබේකනු වඩාගෙන් ඒකතරෙන් එබේකලෝ කියවා විදාළුවේ අබු සයිද් අල්-ඛුද්රි කියවා විදාළුවේගෙන් ලබ්වාගෙන් ඒගේ සෝබුන් සූත ෆාතිහා කියවා විදාළුවේගෙන් ඒගේ සෝබුන් එමිහාය ෆරුවා ලිබිගෙන් දීකම ඒ කුරින් එබේකලු ෂරුතු කුරවියේ අගෙත් දෙම්වානේ එකතුන් තිරිහක බකරි එබේකලුන් ෂරුතු කුරි එමි නුබෑ රෂෙක් මීහුම් වරක් ගෝස් රෂෙක් අම්දු නේගේ බීරට්ටේ බයකන් එව්ස් වරෙක්ගේ කායති කොලේ ඉසා ගේකන් නොවෙද්දි දාන පාර ගේක නොබෙට්ටි දාන එකම කායති කොලෙක්ගේ මෙම්බර් ෆෙම් ෆොදෙගේ මෙම්බර්ස් නොදිනීමා එකලෙක් ෆානේ විදාලවනේ قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا كلك فانو بينو ولبنا متكم اغو اميهم اتون هودي دانه تاي ومكس ابسي غتا كان نيمن ابجه خضر عليه السلام ودالوني قال هذا فراق بيني وبينك مي كلك فانا تمن كلك فانا دمدغا وكيوان جه وكوتي
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekulna miwaqata bayan qadam hadis qurban kuriregas dan nawadin Allah subhanahu wa ta'ala Musa ge faana rahmal labwash ekale faanu ketteri wada genne vinama adi ituru wahakata ituru hadisatan timam bekaluna engi wada genne vihe tede me argumen ehennama adi ituru hadisata engi gen daane mifada ehennama Allah subhanahu wa ta'ala minwar qurabwa fa gotaka ekame vegen daani qala hadha firaq bayni wa baynik saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra timan kalefan atye ketteri wada nugenne unu kankam ga wahaka timan kalefan widalu debwana me eka miha sabum mi wakiwan je sab den ituraka kori deve kannete ehnamas ti kennu kore uni kon kankam kan widalu debwana enya kommeka me hingi wogutu kanege mi wani ki kamen astuga ehnamas miharu e widalu debwani kamuge hagige amma safina nadannash فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا نادى الناس إن وكي أي مسكين تك كندوغا مسك كوري معنى كي كندوغا دتور فتوركو مسبانا كندون أميهونجي منفع هذا من دي مسكين تك نوك إيه معنى كي أي أصل مسكين وبأيج نوك هم بيلون بري بدالوني حقيقتوغا miskinaki ei emika qur'ane masakkate libifa ekamaku elibe echakun dekolnu je mihunna emikan haggwane zakat emika haggwane agomen fidiya goto kaffara goto ga minere takiti emika haggwan ei hama faqirunna miskinunna ei ebbe nantafatu wejjiya faqirunnaki eggotakabes echen nolibebe miskinunnaki libe kamuga vies dekolnu je mihu ekamuke edeba mihunaki qur'anuga wakin atuwejjeya hama ei ebbay faqirunna miskinunna ke wara gina faharan algonmen rodaga masalaga ekek masalaga bebe fun suwal kore algonmen dannamage miskinaka kaan debwash den e miskinaki ko bato nengigin bebbe fun uluwa miskinum bebbe fun uluwa lavwa bebbe fun hi korawwa gotun ei mamme abappa marwe fatebe mihu nuwata mamma marwe funna miha ei bappa maroi ma baligunu wanis bappa maroje mis yatimen ei miskinen nun ei mammeya bappa maromaki ei waki ekamuga tafatu hukumen onna kamennu miga muhimmi bappa marwejja nota duniyega nekkama wanama baligu wanden ekujjaki ei yatimu kujj baligu mafo ekujjaki yatimu kujjennu bappeya mamma maromaki wakitafatu namen ekamuga hukumen onna kamennu miskinaki ei bappeya mammage mawdu ennon ei emika libe minwarakun dekol nujemiha eme mi ayatun algon mege ilumberin dalil dakkawani amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr kanduga masakke kun amdani hodan kambo masakke kun ule ba ek miskinun takegge naweke emiyunge ben naweves emiyun kanduga masse koramun danives ekamen dekol nujehen دناش إنوجي كانت فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن نعيبها بل مي حادثات مرمون وسنوات أدب الله مدوغ مبيك نجنغلو فاقي فأردت أن نعيبها تمن كليك فان بينهم ولفيه إنوجا آبن هنا نوكم مهن غرو كلا كنهم بينهم نوجا آبن هنا بينهم كيف بكين وكان وراهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا غصب كم نوي فيري غنمون أن وريكو إبادة رسكلكو فيري رسكلة إنا كورا كمكي رنگلان وين نوي فينجي فيري غنن إما نو سلامك كدبم وگين خضر عليه السلام إكن كورفي خضر عليه السلام نوغي كنكشين بين نتا نولوي نما ekkada rasgefanu as ena feri ganna eyet salamatun otim ekam gondodosha hamiya Musa alayhi salam etan ifettima emmenna forafi den ekkada rasgefanu as bala eruga me onnani naw bay nattal hemwima ka rasgefanu beenu mennu eti genda ehma daadi fasiya kudu kamakun ena salamek kurevun islami shariyatuge maqsade akhaffu ad-dararain degellun kurimati goti eggellumaki muli na gelligen diun ane gellumaki nawum bay netti kamu na ebalibe
islahu kollevene mihonnaki ekamuge ahulu verin agun menge terega doni fara duvwa mihun doni tagu ahulu verinnaki isa hitako ege bandu fila rangalu kolla fada hunaru veri emvima na salamek kurwen oin hame ekani gotaki miyogutu mihin hedun ehen noni ya fahatun as emiha nagenda ekame Musa alayhi salam aka enge wade nugonna ka Khidir alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawati ekale fana enge wadaga ne ekale fana vida fa aradtu an na'ibaha ekale fana vidale nowe fa arada Allah an yu'ibaha Allah subhanahu wa ta'ala beenuwe wodigennevi ega unikamen hunna no ekale fana amille nafsufulak nisbe korwa vidale fa aradtu an na'ibaha timan kale fana beenuwe wadagennevi eti ega unikamen hunna aben hunna Allah nisbenu aslu Allah edewadi genne vigoingai ikalefan amuru kore vigoingai en hadda algo mene biga fahum muri hadisata hoga Allah nisbek kofa ebuhuri bayt bay kanta emyar nawge massa ugo menna saaf ge hingali akhudhu kull safiratin ghasbun feri ganna mundi komme salamatun onna name nave wa amma al ghulam ek tuttu kujjadanna fakana abawahu mu'minain ek kujjage mamme abappe ki de mu'minunne فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا إنما الله سبحانه وتعالى إكوجا كسبون إدميهم كافر كم كتير كفر كتير هنگادان بپيكا ممّي كيباغا دارين نتكا أون لويب بكي إها ورغد لويب داريك كسببون ممّي أبپا كفر وسودا داريك دكي ممّي أبپا لوبي كسبون e darifulu fura furiyame boduwe e kujja egenna fikura khiyalegge sobun e darifulan onna loebbegge sobun mamme abappos egota badaluwege hingada e mi zuwana notami tuttu kujja mi gota boduwege atuwejjeya oy norakkalaki mamme abappa e de mu'minu ede mihun kufuruge tere daane kamuge biroti maneke ekan Allah denawodige mehenka ekam waani ehmima Khidir alayhi salam fonuwa e tuttu kujja atulu kolle vi makine vani baadi gunwa kuda kujjaku marwima ekujjadani suruge kortamakan dem mamme abappage maccakan nannane nurakkale sobaki ekujja enne hemi algon men visnanje kam algon men gella darifulako duniya doko diyam algon men hitama kula algon men nak nenge ekujja bodoge algon men jeheni kon halekka me darifuluge sabu algon men nak nenge Allah muladden odigamba e ilahu ge rahmen algon men ge dariyaku la umuruga maru gennemu gendemu e Allah e ilahu ge rahmen e ilahu muladden odigamba ne kamuge hikma algon men nangoti hew bahebbunu dariyaku ena tuttu dariyaku duniya doko diyomuge sabun ketteri be Allah meduga huturu nuruhun terikamuge bahen nubone ketteri vejjeya Allah subhanahu wa ta'ala malaike bekunna suwal kurawwa tiyabekalun timang ilahuge alage loluge finikan hituge aramuka mugawa darifuluge furana hippevi heje ebekalun dannawa ade Allah ta'ala muladdenudege wa haluge ilahu gamurfulan hippawani anikkawas wahi kurawwa malaike bekalunna timang ilahuge ala kike he buni endo ebekalun dannawa enage dulun heo echemmenu we nubune ballawa lobda khonne dariyaku duniya doko di tuttu dariyaku algon men balam vi ehem mihun nakanno ehem mihunge darin furihama sihhatuga afiyatuga boduwa munda manzara kannu algon men dannam vi mi Allah algon men nameduga himmevi warugada hingevi imtihanekka en algon men faaswam vi kinevam vi ketterivam vi Allah amedu heo echennuni algon men nubunam vi alaike bekalun dannave e ala heo echennuni enage dulun nubune wahi kurawwe ibn li baytan fil jannah surugega timang ilahu e ala attaka ganduware bina kurawwas Allah tuttu dariyaku duniya doko diyama ketteriwi Allah attaka heo echennuni enage dulun beru nogo ketteriwi Allah taala eba amuru kurawwa surugega e ala attaka ganduware bina kura agummen ngene kinet evema ezuwa e tuttu kujja boduwegen as mammeya bappa kufuruge tere gendane kamuge biru oti tiwe e kujja qatulu kore eka agummen kan nenge Allah engewima Khidir alayhi salam e gewada genne
nenge kam ogomannaka nuwe koreven ehen namas ilumber vidalwani miheku baaligo boduwe kafiren ene kufuruge sawbun ehim bayaku kufuru wedane kamuge biru ekkama vanama emiha qatul kurun huddawan ehme me atuk Allah subhanahu wa ta'ala kurabani fa khashina an yuruhkahuma tughyana wa kufra fa aradna timan Allah ediwadi gennevi an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma Allah subhanahu wa ta'ala benu wadi gennevi evvore heyo evvore rangalu ehin gote minbar kurabban bonave gotun nota riwayat to gasfa gotun emi honna evvore solihu dariyaku ege badaluga Allah subhanahu wa ta'ala devve wa ammal jidar wa ko nimma ko mamme fahu wa ka wi mamme wa ke ishara ko la fa nimma lamge wa ammal jidar farudan nas fakana li ghulamain yatimain fil madina yarashuga yatimu de kudinge fareke ei wa kana tahtahu kanzul lahumma wa kana abuhuma salih e faruge dashugave kanze baworu muda rana rihige foruifawa ei kudinge haggenge ekama ei kuda kuda adi yatimu de kudin ekudin bode nuwe balige nuwe ehem wima e faruge dashuga wani e faru ei fahaga faru vettigin veeranavige hingajjeyya note e faru netijjeyya ekkala khazana tan nerevegin ekudin balige nonis ekkada nuba rashuge mihummi eche nagafan ehem ekudin nan e haggu nulibida وكان أبوهما صالحا إذا كدينك بابك صالح عليك فأراد ربك أن يبلغ أشدهما بلا فأراد ربك كذلك فانك وير رب إدي وديك النبي مهارو بل تفات فارو تذكر في هنمس فارو تذكر مسلك الله إدي وديك النبي كورين أي تمن كذلك فان بينو في إيجا عابه هنا مهار الله نسبك قربان فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري كليفون ورب يدودي النبي إذا كدم بدو مفوقا بالغ مفوقا إفاروك دشوقا وكنز نروفان كليفون ورب رحمتك سوبون وما فعلته عن أمري تمن كليفون أمل فلخيال النكرب وميكترين إبس كبه مانك الله کے امر فلشتی من کلے فانو می کربی کم بیا می کربی ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا می کلے فانا کتری وڈا نوگنے ونو کنکمگے تفسیرکی کتری وڈا نون تنکم اے می حادثہ گمنے گنی فارو الله سبحانه وتعالى نکم بلوا خضر عليه السلام ايوغت بمتي غتي ام ما دبيكن موسى عليه السلام اتن حسابكم دتور قربا خضر عليه السلام ہمیں وڈاگن خضر عليه السلام موسى کے فان اوگا وڈاگن افارو تدو قربن کنکم کٹک اے دیکھ یتیم کودین نٹک اے کودین کے کم مڑو کم ہیو کم ورنو اے کودین کے بابے کی ای صالح کمگوی ام لوبه تخنne mi waram muhimmu nukutai algun men ge darin salihun kam ga hadam ben me furtam algun men salihu wajje algun men darin hewlafa baykam ga hadam benu miya algun men hewlafa baykam ga wajje erun Allah subhanahu wa ta'ala e hewlafa kam ga barakan lavva algun men ge amille barum berun ilahu ga rahmatun ekudinna e magu dakkawan algun men net duniye gabs أقوم من هذا تقص مي أنجواني كيكي فأراد ربك أن يبلغ أشدهما إذا كدم بدوه ويستخرج كنزهما فارو هرمك سوبون كنز نونجي أتي كم يكودين إنجي إتنوغا يكودين كنز وجهك هم فارو ورغتكم هريما إيج دشون كنز نونربن هم يكودين بدو مفوغا كنز نربي غتا رحمة من ربك لفانوغا وربك حدوتنا رحمتك غتوغي وما فعلته عن أمري تمن كليفانوغا أميل لفلو خيالا غتا كوربك من نونمي رواية غاسفا غتا ابن عباس رضي الله عنهما vidad wani lobeta khunne visnawa vidad wani mi e dekudinge sida bappa fluge wahake nune ufum bappa fluge wahake nune mitanoga wakana abuhuma e dekudinge bappa e salih kamuga Allah taala engawa bappe ki hevwana kafa ge hewkamattaka salih kamattaka haddari kologe fahun duniyen anna yatimu de kudin nattaka Allah subhanahu wa ta'ala e rahme
bawa lavwa e kanzu rakkateri kottefan la ilaha illallah dari faskola heolafa kamge atharu demigen danega agum men adu wahani mihunge heo wahaka mihunge mae wahaka mihunge heolafa waknikam ballawa imam bukhari rahimahullah agum men hadis kulah gorak ginan dekiwen imam bukhari rahimahullah gawak imam bukhari rahimahullah kombe kale to kirit qur'an fu bimmati go en emme sahafai jama kore vibe kale ki imam bukhari rahimahullah minbar islami darus khutba e kuriya kan nodan imam bukhari rahimahullah ge namful nugenevi nuwata ekale fa riwa korwa fawa riwayatakun algon men ilmu libinu gane kum fada matiwari maqamet kinetto maqaman ay yatimu be kale kale fanaki yatim halu kola badalu bappa fulu amhara wadagene baligh nuwanis ekamako bappa fulu ismail ay ilum beri ilma lobi korwi ilmu jama korwu monginde be kale ekale fana be goto riwa be gasi fudi waraka muda ekkure be kale kay fan widalu wani widalu fo onnani timan kale gfano giyan nugenno me darinnataka abidarinnataka e mudalaka meduga kiriya halalu kama medu shakking ingechps shakking himene hps timan kale fano gandu waran nuwaddame natija ki e halalu rizqu kagin e halalu rizqun hedun lagin bodwa darifulu wegendani heolafa salihu aleki gotuga ei member fan duniya koreven emme bodo invest ki insanaka duniya mati ga koreven emme bodo invest ki evi afare ga lobete khuna ukhtunne argumen asluga mashghul wamvi du'a Allah subhanahu wa ta'ala argumen mifada wahakatakum ibra libigatum ge tawfiq minbar korum argumen ge heolafa kamuge sobun argumen ge darifas kolwes heolafa baykamga wane fada baykamga argumenna argumen ge darifas kolo lebbewon wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jazakumullahu khaira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.